Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Miqyaer-or, guiqlanq yawr-aer huiqnya. Mqdzaq khawqdawr gar sheuqghae laf-eu, nawq nae bilaf-eu guiqlanq maqgui jircoer nya. Ngaq-euq zir khoertav byankhaq luf-eu, ngaq nae mrtaq-eu dawqtawvluf, nawq maeqshi yurlar-awq nae, Miqyaer-or, nawq-anr damq khof naeq ma. Ngaq nae damqtaq-eu dawqtawvluf, nawq shiqshawr nae hageuf laf de. Nawq-euq nuikhanr shir-anr jeq bipyeuf lawr. Teunav maqtser ngaq-euq maernmr, Aqkaqzaq dawqtawvluf, nuima ghawrmawr saflar damq nae mawrnya. Nawq-euq maeqshi lar-awr nae, dawqcar car-awr jaceuq nyani, poeq-eu lafsawq kakhof jeq yanya ni, guiqlanq biflaf. Miqyaer-or, guiqlanq yawr-aer huiqnya. Mqdzaq khawqdawr gar sheuqghae laf-eu, nawq nae bilaf-eu guiqlanq maqgui jircoer nya. Ngaq-euq zir khoertav byankhaq luf-eu, ngaq nae mrtaq-eu dawqtawvluf, nawq maeqshi yurlar-awq nae, Miqyaer-or, nawq-anr damq khof naeq ma. Ngaq nae damqtaq-eu dawqtawvluf, nawq shiqshawr nae hageuf laf de. Nawq-euq nuikhanr shir-anr jeq bipyeuf lawr. Teunav maqtser ngaq-euq maernmr, Aqkaqzaq dawqtawvluf, nuima ghawrmawr saflar damq nae mawrnya. Nawq-euq maeqshi lar-awr nae, dawqcar car-awr jaceuq nyani, poeq-eu lafsawq kakhof jeq yanya ni, guiqlanq biflaf, guiqlanq biflaf. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaq-eu garkawv mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr saflar daef-eu garma toeqmaeq naeqlaf-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 16 yawnyir 11, yawhuiq 16 yawnyir 11-anr hawsher. Miqyaer aqdui-anr daef-eu saflar garma tiqkanr toeqmaeq naeqlaf-eu mae. Teumirnae, Miqyaer maeqshi aqdui yajawr nar, laqkhaq caer-eu jeq byan-eu mae. Aqmyanluf laqkhaq caer-eu jeq nawq-euq armar laf-anr jav mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-anr daef-eu saflar garma kanr-anr toeqmaeq-eu gharduq, aqyawf-euq zaqyo tiqghaq taef-aer jawr-eu khawf, aqdui-euq gharduq lafsawq lof-aer bifnaeq lef-eu mae. Aqjeq-eu gharduq bifnaeq lef-eu ta laer aer nar, daef-eu saflar garma kanr-anr aqdui povmawr-awr siqnya lar-awr cantae lar nyani bi toeqmaeq le-eu gharduq hawr-eu, aqdui-euq iqbax bi tsiqshawr-eu gharduq bifnaeq lef-eu mae. Teumirnae, Miqyaer pyeuf-eu Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur-aq, mirtsaq khoertav daefle ngae, shiqshaq jir pi-awr daefle-awr, aqdui tsawrhaqzaq deuq naeq-aer cawqcawq le-awr, saflar yadaef-eu garma kanr-anr toeqmaeq le-euq mae. Teumirnae, Miqyaer-euq zaqyo-anr ghoe-awr jan-eu deuq-aq, saflar garma kanr-anr canlar-eu mirnae, daef-eu saflar maqya cawv-ir-eu uqtaf, daef-eu saflar ya-awr maqmaqbyav yarzir yadaef ni ya-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer aqdui-anr arpoeq maqsharni yawf ngaef-aer bifnaeq lef-eu lafsawq pyeuf-eu Yeqsur-anr maqkhageuf-eu uqtaf, maqghoe maqjan-eu tsawrhaq-euq saflar-aq, daefluf nga laer-aq, yawshir lof-aer dur-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq maqya nya-a. Miqyaer nuima paer-eu jeq ya-awr, yarkhaq dar gar yadaq-awr, daqoq siqbuir lanma-anr yapuf ir-eu mae. Teumirnae teugar maqbi puf ir ni bibuq bi law ir-eu gharduq, saflar bidaef-eu garma kanr-anr bi canlar ni garma bi toeqmaeq-eu gharduq, Yeqsur Miqyaer pyeuf-eu khawf, tsawrhaqzaq bipyeuf le-awr bi cawba le-euq mae. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 16, yawhuiq 3 yawnyir 16-anr hawsher, aqdui-anr byacaevni toeqmaeq naeqlaf-eu mae. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaq yawr yawr yawr-aer gaq-euq mirnae, aqyawf-euq aqli tiq ghaq taef khawf, mirtsaqzaq-anr lafsawq lof-aer bifnaeq lef-eu mae. Teumirnae, zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, maqya cawv ir-eu uqtaf, daef-eu saflar mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu jeq ya-eu mae. Miqyaer nae aqyawf-euq zaqyo Yeqsur-anr mirtsaq khoertav-anr khaerghae lef-eu-aq, tsawrhaqzaq-anr yarkhaq bidar-eu laer khaerghae lef-eu maqngeur-a. Tsawrhaqzaq-anr kakhof-awr, saflar yadaef-eu garma kanr-anr tsawrhaqzaq siqnya lar-awr cantae lar nyani bi oe-euq mae. Teumirnae, Miqyaer-euq zaqyo-anr siqnya lar-awr janlar-eu tsawrhaq yarkhaq dar gar maqya daq-a. Buq-ir law-ir-awr jeu-ir-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer nae yawf ngaef-aer bifnaeq lef-eu lafsawq pyeuf-eu Yeqsur-anr maqkhageuf-eu tsawrhaq, maqkhageuf-eu uqtaf maqjan-eu mirnae, aqkar dar gar yadaq-eu taef-aer maqngeur-a. Maqjan-eu deuq-aq, nymq-mr nae Miqyaer nae darcaev taq-euq yarkhaq maeqdzaq daqluf-eu mae. Aerkhawf, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, nymq-mr nae buq-ir-awr, aqkar khawf dar gar maqpar yadaq-a. Nymq-mr nae maqbuq-ir-eu tsawrhaq, aqkar khawf maqbuq-ir nya-a. Nymq-mr nae buq-ir-euq tsawrhaq, aqkar khawf buq-ir-awr, saflar daef-eu jeq ya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda nae Miqyaer Yeqsur Kali-anr mirtsaq khoertav bi oe-awr, Yeqsur baqdanae aqdui Miqyaer-anr bisiq nya lar-eu mae. Teumirnae, Yeqsur mirtsaq khoertav tiqkhaeq jawr ngae, aqyawf-anr ghoe-awr janlar-euq deuq-euq gharduq Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer guiqlanq shar-eu mae. Yeqsur Aqda Miqyaer-anr heulof-aer guiqlanq shar-eu mae. Yorhaq yawhuiq 17 yawnyir 3, yawhuiq 17 yawnyir 3-anr hawsher. Yeqsur aer-eu, Nawr tiq ghaq taef-aer mar mar ni Miqyaer mae laer siqnya-awr, nawq nae khaerlef-eu Yeqsur Kali-anr siqnya-eu khoer-aq, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq pyeuf-eu mae laer Yeqsur Aqda Miqyaer-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur aer-eu, mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq tiqpav na deuq, Miqyaer nae Yeqsur-anr bifdov naeqlaf-eu tsawrhaq deuq mae. Miqyaer-anr siqnya ni Yeqsur mr-eu mae. Tsawrhaq khoerdeuq-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq, Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-awr, Miqyaer nae Yeqsur-anr bif-eu mae. Yeqsur-anr bif-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-eu mae. Miqyaer nae Yeqsur-anr kharbif-eu yawqjeq navluf Miqyaer jawrgar nae oe-euq mae laer aqyawfmaf nymq-mr siqnya mae laer aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, Miqyaer nae aqyawf-anr bif-eu dawqdeuq-aq, aqyawfmaf-anr bif-eu ma. Aqyawfmaf khageuf-eu mae laer aer-eu mae. Aqyawfmaf ngar nawr jawrgar nae oe-euq mae laer siqduq-awr, ngaq-anr nawqnae khaerghae lef-eu mae laer khawf, aqyawfmaf jan-eu mae. Nawqnae ngaq-anr biflaf-eu deuq-euq gharduq ngar guiqlanq shar-eu ma laer Yeqsur aer-eu mae. Yeqsur-aq, nymq-mr mq khoertav jawr khawf, aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq yawqghaq navluf-eu gharduq aqmyanluf Miqyaer-anr tanqsar luf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Lormav yawhuiq 5 yawnyir 8-anr hawsher. Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu aqdui-anr heulof-aer bimawr naeqlaf-eu mae. Aqdui iqbaxzaq pyeufluf ngae, aqdui-euq gharduq Yeqsur Kali kamq shir-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq mrbanq-eu mirnae, Miqyaer tsawrhaqzaq dawqtawvluf-anr yarkhaq darcaev taq-euq mae. Khoerlof-aer durni, tsawrhaq tiq ghaq yawtsaq yawdawr jeq mr-eu mirnae, yawtsaq yawdawr mrnaeq laf-eu ghaq-anr ghoe-awr jan nar, Miqyaer nae darcaev taq-euq yarkhaq maeqdzaq-anr buq-ir-eu garma danr-awr, yawtsaq yawdawr tsawrhaq parmuiq pyeuf khoflar nya-awr, saflar daef-eu jeq yanya-awr yadaef mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq tiq ghaq nae mr-euq iqbax baqdanae tsawrhaq dawqtawvluf yarkhaq darnaeq gar yadaq-eu lof-aer, tsawrhaq tiq ghaq nae mr-euq yawtsaq yawdawr jeq baqdanae tsawrhaqzaq dawqtawvluf-anr bibuq bi law-ir-awr yawdaef bidaef-eu mae. Tsawrhaqzaq tiq ghaq maqnar khaqgeuf-eu baqdanae tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbaxzaq pyeuf-ir-eu lof-aer, tsawrhaqzaq tiq ghaq narhaq geuf-eu baqdanae, tsawrhaqzaq dawqtawvluf Miqyaer-anr tsaqler dzoerler nyalar-euq mae. Iqbax-aq, shir-eu jeq-anr ghoe-awr uvlanr-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq guiqlanq-aq, yawtsaq yawdawr jeq-anr ghoe-awr uvlanr-eu lafkhoer, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr ghoe-awr mqmaq maqbyav yazir daefgar sheuqghae naeqlaf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 14, 15, yawhuiq 5 yawnyir 14, 15 lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Kali-euq ghoer-eu gaq-eu jeq ngamaf-anr uvlanr luf mae. Tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq tsawrhaq tiq ghaq shirdan-euq mae laer ngamaf janduq taq-eu ma laer aer-eu mae. Khoermirnae, dawqtawvluf aqyawf naeq-aer shir-euq gar dur-eu mae. Daefluf-eu tsawrhaq deuq khawf, yawqha gharduq daefluf-eu jeq maqbi pyeuf-aer, aqdui gharduq shirdan-awr parbi ghofdaef lar-euq ghaq-euq gharduq taef-aer daefluf-eu jeq bipyeuf ni, dawqtawvluf-eu gharduq aqyawf shirdan-euq mae. Teumirnae, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, yawshuif baepar-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Yawoer byovcaev-awr dawqtawvluf yawshuif parlar-eu mae. Khoermirnae, ngar daefluf-eu heu-aq, ngar maqpar ngeur ma. Kali ngaq-euq lafkhoer daefluf-eu jeq pyeuf-eu ma. Nymq-mr ngar yawdaef daefluf-eu heu-aq, ngaq-anr gaq-awr ngaq-euq gharduq ghawrmawr damq naeqlaf-eu Miqyaer-euq zaqyo-anr jan-eu lafkhoer daefluf-eu ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yawdaef daef-awr Miqyaer-anr yawzeu baw nyani, khar loq-eu dawqtawvluf Miqyaer aqyawf-euq baoq-anr ghoe-awr aqdui-anr bifnaeq laf-eu mae. Khoermirnae, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer hawr-eu byan duidui-eu baoq lafkhoer aqdui-anr kur-eu ghaq-anr aqdui siqnya ma. Arpoeq yawkhav-awr huiqdui dui-eu aqyawf-euq dawqma sarjax deuq aqdui-anr aernaeq laf-eu mae. Shiqshaq jir-euq nuinoeq nuilov baqdanae, mirtsaq khoertav luq-ir ser-ir-eu jeq javlar-eu mae. Dawqma sarjax khoerdeuq baqdanae, luq-ir ser-ir-eu heu-anr nawmaf yabuq-ir-awr, Miqyaer nuima taq-eu lof-aer nawmaf khawf taqnya lar taef-a. Khoermirnae, laejae duidui-awq. Aqsurghaq maqkaq, yawqha jan-eu jeq-anr yawshuif yawdawr dawr laer daef-eu jeq bilanq lar-awq. Yawshuif yawdawr dawr laer daef-eu jeq-anr yaqsiq tsawrganr bilanq lar-awq. Yaqsiq tsawrganr-anr yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu jeq bilanq lar-awq. Yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu jeq-anr ovcoer-eu jeq bilanq lar-awq. Ovcoer-eu jeq-anr Miqyaer-anr yawzeu baw-eu jeq bilanq lar-awq. Miqyaer-anr yawzeu baw-eu jeq-anr aqyuif aqnyir pyeuf-eu Kalizaq cawqcawq-anr gaq-eu jeq bi lanqlar-awq. Aqyuif aqnyir pyeuf-eu Kalizaq cawqcawq gaq-eu jeq-anr ghoer-eu gaq-eu jeq bi lanqlar-awq. Heudeuq nawmaf-euq lafkhoer bi ur-eu uqtaf myaqlar luf nar, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr siqnya-eu mirnae, nawmaf gardanr coeq-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, arsiq ghawqmyani siqle taef-a. Arsiq khoer-aq, muiqdui lo duidui-eu arsiq siqle taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq khawr-eu, aqyawf tsawrhaqzaq-anr gaq-eu jeq dovle ngae, aqyawf aqdui-anr kakhof laf-eu mae. Aqdui yawtsaq yawdawr jeq mr-eu baqdanae kakhof naeqlaf-eu maqngeur-a. Aqyawf aqdui-anr ghawqshaq gaq-eu mirnae kakhof laf-eu mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer yawshuif daefpar lar nya-eu jeq-anr taf-eu tsiqshawr naeqlaf-eu jeq khawr-eu, yawshuif janpar naeqlaf-eu jeq-anr ghoe-awr aqdui-anr kakhof naeqlaf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq kakhof ghaq Yeqsur Kali-anr ghoe-awr, aqyawf aqdui-euq khoertav muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer tiqbyan ni saevdav naeqlaf-eu mae. Aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae aqdui yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-awr, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq-anr noeqtmq noeqtmq-aer, aqyawf-euq jeqbir of-eu tsawrhaq ma. Aqjeq mirnae aernar, aqdui jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq ya-euq mae. Yawqhar yawqha mrnya sharnya-awr, mrya nya-eu mirnae yanya-eu maqngeur-a. Miqyaer aqdui-anr gaq-awr yawf ngaef-aer bifnaeq laf-eu lafsawq mae. Mr-eu shar-eu baqdanae mrya sharya nya-eu maqngeur-a. Khoermirnae, tsawrhaq tiq ghaq-iq nuima huiqkhar maqya-a. Ngar nya mirnae, ngar mrnya mirnae, mrya teq laer nuima huiqkhar maqya-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqdui-anr baetaq-eu-aq, aqdui yawmuiq jeq bimr ni Miqyaer Yeqsur Kali-anr ghoe-awr nae aqdui-anr baetaq naeqlaf-eu mae. Aqdui yawmuiq khoerdeuq-anr mr ghae ni, Miqyaer aqdui-anr yawdaef bidaef naeqlaf-awr bijawr naeqlaf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yawmuiq jeq mrni Miqyaer noeqtmq-eu aqjeq-aq, yawtsaq yawdawr dawr-aer daef-eu, aqcawq-anr tsaqler dzoerler ni daef-eu, aqcawq-euq gharduq gardanr coeqni daef-eu, aqcawq ghoe coer paq-aer, paqma taq coer paq-aer daef-eu mr-eu, Miqyaer-euq yawmuiq yawdzaq jeq-anr sarjax yif-eu lafkhoer mrnya maeqnya-eu heujeq, aqdui baqdanae aqcawq Miqyaer-anr siqnya larni daef-eu mr-eu, kakhof-eu jeq yanya ni mr-eu hawr-eu, mqmaq maqbyav yarzir saflar daef-eu jeq ya-awr, Miqyaer naeq-aer yajawr-eu yanya ni mr-eu, heulof-aer ghae-eu heujeq, yawmuiq jeq mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer aqdui-anr baetaq-awr bidaef naeqlaf-eu gar heudeuq mr-awq. Miqyaer gharduq arsiq siqle ni noeqtmq-eu jeq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Lormav yawhuiq 6 yawnyir 23-anr hawsher. Iqbax mr-awr ya-eu arpoeq-aq, shir-eu jeq pyeuf mae. Aqdui tiqnan gar mr nar, tiqnan arpoeq ya, bala tiqsiq gar mr nar, tiqsiq arpoeq ya-eu lof-aer durni, aqdui yawdaef tiqkhaeq daef ngae, zir nymr-eu maqaer, myanr-eu maqaer, daefluf-eu lafkhoer yawmuiq jeq maqmr ni, yawhaiq yawdoer yawcawv jeq taef-aer tovtov-aer iqbax mrmr-aer shir-euq tsawrhaq yawqha nae kharmr taq-eu lof-aer ya mae. Teumirnae, iqbax mr-awr ya-eu arpoeq-aq, shir-eu jeq pyeuf mae. Aerkhawf, Miqyaer nae aqdui-anr yawf ngaef-aer bifnaeq laf-eu lafsawq pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr ghoe-awr jan-awr, Miqyaer nae bimr-eu jeq-anr mr-eu tsawrhaq, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq ya-awr yadaef mae. Daef-eu jeq yani mr-eu mirnae, daef-eu jeq yaya mae. Tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, Miqyaer nae yawf ngaef-aer bifnaeq lef-eu lafsawq pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr khar khageuf-eu kharjan-eu tsawrhaq yarkhaq dar gar maqya daq-eu uqtaf, daqoq siqbur lanma-anr maqya ir ni buq ir-eu uqtaf, nuisar yadaef ghofdaef-euq maqbaw-eu mirkhanq-anr maqshir maqnar, maqshaq maqyanq ni yajawr le-euq mae. Teumirnae, aryamq jav ngae nae Miqyaer nawq-euq gharduq laeqhmq taq-eu jeq-anr nawr yanya ni yalaejae-awr, Yeqsur-anr khageuf-awr yaghoe yajan mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, noeqtaq ma laq? Uqshoe aer dzeur laf-euq khoerdeuq aqjeq-a taqngaer de. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaq-eu mirnae, saflar daef-eu garma tiq kanr aqdui-anr toeqmaeq naeqlaf-eu mae. Saflar daef-eu garma teukanr-anr can-eu tsawrhaq canli ngae tiqjawr, nuisar of-eu mirkhanq-anr yajawr-eu mae. Aerkhawf, shir-eu mirkhanq daqoq siqbur lanma-anr ir-eu garma kanr-anr can-eu tsawrhaq canli ngae tiqjawr-aq, miqdzaq lanma-anr mqmaq maqbyav yazir yapuf ir mae. Teumirnae, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr garma teukanr maqbi can ni, garma yawshuif kanr-anr bi canlar-eu gharduq, Miqyaer aqyawf-euq zaqyo mirtsaq khoertav-anr lafsawq lof-aer bifnaeq lef-eu mae. Miqyaer nae aqdui-anr bifnaeq lef-eu Yeqsur-aq, saflar daef-eu garma pyeuf-eu ma laer aqdui-anr toeqmaeq le-awr byacaevni bisiq bimawr duq le-euq mae. Ngaq-euq Yeqsur kakhof-a. sheuqghae laf-euq, nawq nae biflaf-eu guiqlanq maqgui jircoer nya. Ngaq-euq zir khoertav byankhaq luf-eu, ngaq nae mrtaq-eu dawqtawvluf, nawq maeqshi yurlar-awq nae, Miqyaer-or, nawq-anr damq khof naeq ma. Ngaq nae damqtaq-eu dawqtawvluf, nawq tsiqshawr nae hageuf laf de. Nawq-euq nuikhanr shir-eu jeq bipyeuf lawr. Teunav maqtser ngaq-euq maernmr, aqkaqzaq dawqtawvluf, nuima ghawrmawr saflar damq nae mawrnya. Nawq-euq maeqshi lar-awr nae, dawqcar car-awr jaceuq nyani, poeq-eu lafsawq kakhof jeq yanya ni, guiqlanq biflaf. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Ngaq-euq zir khoertav byankhaq luf-eu, ngaq nae mrtaq-eu dawqtawvluf, nawq maeqshi